sa ating women's volleyball dayon. Sambagdos kontra Bulho Talamban. Bulho Talamban wins game 1 mga kaibigan ha. Ito na game 2. Serve Joanna. Janice. Mims. Kuha pa ni Ruby. Ila. Bibs. Ono zero ha. Ono zero. Base of 3 ni atong bakbakan ha. Base of 3. Insay makadaog kaduha ni mao na ma-champion sa ato ang women's volleyball dayon. 2-0 na, 2-0. Joanna to serve para Tris. Netback ang tira ni Janice. 3-0 na, 3-0. Joanna to serve again para 4. Tuana, Jimly. Kuha pa ni Bibs. Jimly again. Answered by Mims. Joanna. Kuha kayong Ila. Ayay, Ila. Midakdak. Pasok. Tres 0 kini para uno. Servisyo Ruby. Gikabyunan ni Joanna. Kuha pa. Spike ka Joanna. Good item. Side out. Bola sa team Sambagdos. Servisyo Bibs. Janice Lobo. Kaabot. 4-0 na, 4-0. 4-0. Bibs to serve para 5. Noemi. Jimly. Out ball, side out. Servisyo Janice. 4-0 ha. In favor of team Sambagdos. Side out. Servisyo Mims. Jimly. Ipuspos. Gilabhan ni Jimly. Side out. Bola sa team Bulho Talamban. Servisyo Ila. Mims. Labay na. Point 1-4. 1-4. Ila to serve again para 2. Agay gidagan ni Ila. Kuha pa. Answered by Mims. Quatro ono ha. Side out. Magawa na busot ng bola ba? Uyo mo busot ng bola ba? Servisyo Noemi. Janice. Sugag tira. 4-1 ha. 4-1. Side out. Samot tayo nung kadango kay atay. Dito sila, di ka manilhig. Dire. Servisyo Jimly. 4-1 ha. Jimly midakdak. Wait. 4-2. 4-2 sa servisyo Jimly. Win. 4-3 na. Kini para iguales. Servisyo Jimly. Mims to Jimly. Out ball. Servisyo Joanna. Bibs. Ruby. Point 5. 3.
Joanna to serve. Sakto kayo. La. Ruby. Sound pa. Pick ang Joanna. Good item. Sabot lagi. Sabot lagi gamay. Ikaw sa din ka pang gamay na gani. Gamay na gani. Gamay na. Size 3 in favor of team Sambagdos sa atong game to ha. Labaw. Ako ni kwarta makatambata. May lain ha. Oh, this game is brought to you by Maricel Antonio Chicharon Karkar Bisiling Chicharon. Pwedeng ulamin sa sarap mga kaibigan. Bola. Okay na ato ang bakbakan diri ha sa Dao. Barangay Budlaan, Talamban na sponsored ni Boss Atoy ko. And under Ryan B Promotion. Three size. Joanna to serve pa City. Janice to Bibs. Pasok ang tira ni Bibs. City 3 na, City 3. Joanna para Utso. Ruby answered by Bibs. Sugag bulag. La. Kuha na, binuyukay na. Noemi, kuha pa. Ila. Makagdagan Jimly. Taghap. Motoy taghap. 3-8 ha, 3-8. 5 point lead sa team Sambagdos. Servisyo Joanna para 9. Joanna, dagan. Kuha pa. Point. 3-9 na. 3-9. Servisyo Joanna para Jis. Time out muna. Okay, back to the ball game. Servisyo Joanna para Jis. 9-3 sa tuskura, Bibs. Answered by Ruby. Bibs again, Lobo. Ruby, puspos. Ano, tinubagay na. Abdi ka Joanna oh. Out mo lang tira. Di atay may tawahan na pre ka ba? Race 9 ha. Joanna. Puspos kuha. One hand ni Jimly. Second shot. Undernet. The old oak tree. 4-9. Servisyo Ruby. Joanna. Ikampayutan. Tuok mo di ila. Hawan pas kang manang. 5-9 na. Servisyo Ruby. Bibs. Tobo. Ruby mitimbre. Nanaygon. Why nakakuha? Size 9 na. 3 point lead na lang sa team Sambagdos sa ito ang game to ha. Servisyo Ruby. Bibs. To Janice. Bibs again mitimbre. Binuyukay na. Binatuay na. Gibalas kanyo ng tira ni Mims. Hoy, ikaw tumboy. Why nakasagang? Ano ba? Ano sa tumboy ba? Hoy, nandun. Gagawin isa dala. Sige ba mo panilig? Noy, size ha. Ruby. Saya. Emo Bibs. Answered by Joanna. Puspos. Mims. Answered by Janice. Mims again. Ila. Nanguga. Muntik na. Size 9 ha. Size 9. Talamban's ball. Janice to serve para City. Bibs. Answer by Ruby. Joanna gilambuyog ni Joanna bola. Ila tukod. Binagrakay na ha. Kinsa kan kubakupad. Alawa ka abot tira ni Bibs. Napangiti si Bibs sa kanyang tira mga kaibigan. City 9. 2 point lead na lang Migoko na ang team Talamban. Bibs.
Ruby. Puspusan Joanna. Wa kasod. 8-9 na. 8-9. Iyapo na. 8-9. 8-9. Servisyo Janice. Mims. To Jimly. La. Puspusang Bibs. Answer by Ruby la. Pinapakay na sa palo-palo. La. Ayay. Jimly. Ayay. Gilabhang Joanna. Grabe. What a nice shot coming from Joanna. 8-9 ha, 8-9. 8-9 in favor of Team Sambagos. Back to live action. Servisyo Mims para Gis na ni 8-9 ha, Noemi. Walang katao-tao. Gis 8 na. 2 point lead sa Team Sambagos sa tuang game to ha. Servisyo Mims. Janice. Ala, imo Mims. La, buyok. Jimly. Noemi. La, kuha pa Janice. Agilabas gawas ni Mims. 8 Gis ha, 8 Gis. 8 Gis. 2 point lead sa Team Sambagos sa atong game to ha. This is a must-win situation sa Sambagos. Kung di sila kadaog, na champion na ang Team Talamban. Bibs. Ila, may bagrak. Answered by Joanna. Laabay na. 9 Gis. 9 Gis. 9 Gis ha. 1 point lead na lang sa Team Sambagos. Ila to serve para igualis. Bibs. Ruby. Pusdak. Ngiga mga pusdak Ruby. Why ni Sagang. Gis igualis na. Gis igualis. Ila to serve again para 11 para labaw na ni Ila. Agad ngarang makuha swanhan. 11 Gis. 11 Gis. Wana may overtake ang Team Talamban. Team Talamban leads the way. Kene para daog. Wana daog na. Tudaks ang Team Sambagos. May champion sa atong bakbakan na ang Team Bulo Talamban. Sa atong women sa volleyball dayon-dayon. Linaw na.